Кэбээйи улууһугар Арыктаах нэһилиэгин Лүксүгүн бөһүөлэгэр улууска соҕотох килиэккэлээх кыылы иитэр фирмаҕа күөх кырсаны, саһылы урут-уруккаттан иитэллэр. 2013 сыллаахха Лүксүгүн тэрилтэ икки аҥаар ахсан муниципальнай унитарнай тэрилтэ уонна тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативын быһыытынан үлэлиир. Лүксүгүн тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооператива биирдии тыһы саһылга үстүү төрүөҕү ылан, ааспыт сылы үтүө көрдөрүүлэрдээх түмүктээтэ. Хаһаайыстыбаҕа барыта 120 хара кыһыл саһыл, енот, онтон Лүксүгүн муниципальнай унитарнай тэрилтэҕэ 76 хара саһыл, 92 күөх кырса баар. Килиэккэлээх кыыллар бары биир баазаҕа хас да отделениенан иитиллэн тураллар. Билигин иирсиһиннэрии кэмигэр күҥҥэ биирдэ аһыыллар. Аһылыктара сүрүннээн эт, балык, оҕуруот аһа. Онтон аны балтараа-икки ыйынан төрүөх саҕаланнаҕына, күҥҥэ иккитэ аһыахтаахтар. Кооператив күһүн балык биригээдэтин тэринэн, олохтоох аһылыкка көһөн ороскуотун арыый да аччатта. Аһылыкпытыгар быйыл бу пока билигин наар бэйэбит балыкпытын муҥхалааммыт, ол бэйэбит балыкпытын сиэн олоробут. Уон атак Якутский рыбзаводтан балык ылар этибит. Онтон мантан син ону-маны булан аһаан олоробут. Миннэй арыылааҕыттан субпродукта кэлээччи. Тэрилтэ түүлээҕин Михай Якутии тэрилтэҕэ дуогабардаһан туттарар. Түүлээҕи батарыы уруккуттан даҕаны олус ыарахаттардаах. Быйыл тэрилтэ аан бастаан еноту иитэн боруобалаан эрэр. Фермаҕа үс енот баар. Клавдия Григорьевна кэпсииринэн бу кыыллар аһылыктарыгар талымаһа суохтар, көрүү-истии улахан сыраны эрэйбэт эбит. Аһылык өттүгэр наһаа хаппырыыһа суох. Туох баарынан тугу биэрэн. Уонна кыһыҥҥы өттүгэр туох кыранаһыыр наһаа элбэх аһаабат. Хас оҕону биэрэр эбитий? Кини хастыы үстүү мин оҕону төрөтөр быһыылаах. Лүксүгүн кооператив инвестиционнай программаҕа хапсан техника саҥа тэриллибит бэкээринэтигэр анаан оһох ылынна. Аны сайын тутуулары ыытан материальнай базатын бөҕөргөтөр соруктаах. Туяра Кукрева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи.